Noored kooli ja palale tööle asumine olid minu jaoks elumuutvad kogemused. See kogukond kasvatas mind. Näitas, mida tähendab tegelikult teha koostööd ja millist olulist rolli mängivad haridusasutused nii perede kui ka noorte elus. Näitas ka seda, et haridus ja väga hea haridus Eestis ei ole igale õpilasele iseenesest mõistetav. See pani mind mõistma, kui oluline on õpetajana näha ka kaugemale kui klassiruum. Olla kuulaja ja tugi peredele. See õpetas mind olema tolerantsem, mõistvam ja empaatilisem. Kool ei ole pelgalt ainult see koht, kus me nii-öelda kulbiga tarkust pähe kallame, vaid see käib käsikäes inimeseks olemisega. Olla olemas, olla tugi, teha koostööd ja seda südamega. Näha kaugemale klassiruumist ja õppeainest, siis on tegelikult ka võimalik läbi hariduse inimeste elusid muuta. Liitu Noored Kooli programmiga, et iga laps Eestis saaks väga hea hariduse.